Vaksinasi COVID-19 tak hanya dilakukan di darat, tapi juga di tengah laut. Kegiatan itu dijalankan oleh Polres Pacitan terhadap para nelayan Andon yang tengah mencari ikan di Laut Selatan Jawa. Para vaksinator dari Dokes Polres Pacitan itu mendatangi satu persatu nelayan di atas perahunya masing-masing. Sekalipun berangin dan sesekali kapal diterpa deburan ombak, tapi para nelayan tetap antusias untuk divaksin. Kapolres Pacitan, AKBP Wiwit Ari Wibisono mengatakan, vaksinasi di tengah laut itu sebagai upaya jemput bola pihaknya dalam menyukseskan program pemerintah dalam mewujudkan kekebalan kelompok.